Hello guys, appíng kumpasudung. So odokké Buroli bopé, ngokké video kané réngam lopé, ngokké viewers lopé kumpasupodung. Odokké ponprothome ngo kumpasudung, ngokké video sém anmanupé kané tunda tani kadém. Appíng nolum kumdung, kumdanna ludung, ngokké channel sém subscribe bilang, share bilang, odokké bell icon tobai bilang, ngokké annanu content video kudum nolu ponprothome papodopé. Odokké ngolukké mélokonno kédang appíng namko shooting ika, Romeo Ranjan, ngokké yigo, ngok yigo dé ngolu ika, kédang appíng. Kédang appíng, okké dé album dé ekdom dhamaka hobom nang manu. Odokké ngokké pai pai la dung, aimarak ngolu pisin kapo émnapé. Odokké lomna dém release pémna, aidém bila dung shooting ém iyang tumo. Editing ém iyang la dung supak. Nolum ménangarpé, nolukké kéralopé lalém ipémna sesta ladung. Odokké oda rangído, aru ngokké aum koda nitomé lenye. Akodung gíyébong, gíyébong, Bangalore, Chennai gíyébong. Oyano kadu dakum kabék kumabong nangko. Odokké akodung, Jal Jibon thikadar Sunil Gogoi bím okko mopéton. Ngokké mangana maunoi bím okko bipakton. Aina kolo bidung émna okol bikepton. Odokké aru akodung, group dance ada, ngolukké singsang émmang, yamdalan émmang, prottekto tani gídé tas khelida kaipé. Gotike tas khelinam bikhoy loi gan kodung. Goli goli do tas khelila kapé doboyen. Goli goli do tas kheli gel kapé turboyen. এনেকুৱা টাইপৰ এটা গান হ'ব। গতিকে সোনকালে émna lupobong. Sukké 2026 sonor arang do gan ompak dé lenye, nitom ompak dé. Bhupendra Taid Official arang lo nolu kabé iyepé réngama. Nolu édé gan kídídém, nitom kídídém tatli mílo ngok channel dém lomdanna siling subscribe la léto, bell icon aru sin dobai la létoka, nolu kabé gíyekupé. Odokké ngo nitom kídídém tatkimada. Ngo jija ko mokan bipé. Dei. Ajol tala. Sunil Gogoi dém first time movie. Silunga rajar duna dokang oinga, kune kena sompa koki kela dokana. Silunga rajar duna dokang oinga, kune kena sompa koki kela dokana. Oinok luna magong dokki matil dungkana, légam oinom pangge kono sempai kana. Jolo Jibon thikadar Sunil Gogoi bí komo keton. Ngokké mana mainoi bí mokko bipakton. Aina kolo bidung émna okol bikepton. Iya. এইটো এটা হ'ব। Odokké aru akodung. Gíyébong, gíyébong, Bangalore, Chennai gíyébong. Oyano kalidakum ngo kapang kumabong. Siyébong, siyébong, bolong gítap siyéngo. Ami kapé news laito singole kumabong. এইটো এটা হ'ব। গতিকে ধামাকা হ'ব। Appíng kalang, music video হ'ব। Pura noluk kolopé lomna lalen niknam bibostha mila duye. Odokké camera sajok jindung réngama, nolu dagam sin ajoko main, kai poyo, ajoko negative poyo, main chubila, camera sangok kai gamang. তথাপিতো চেষ্টা কৰিছোঁ noluk kolopé ajoko mo asin chong banam kídídém share bipé émna. Odokké next aru 27 son arang do sin ngokké nitomé lenye, lentíla duye ngokké agké rosi sunam lok, ngok atsunam lok, ngokké alang lok, ngokké tiuni lok, ngolu aku tatbék tíla duyeku. Miré moma yakasi bí Kajol Mamul Solima. Manam kodé gípayé mílo seru sumap dungkima. Dago ya unoi bí obo ango ikabong. Daggom sin manam oi bí manam map dumabong. এনেকুৱা এটা টাইপৰ ওলাব। Ngokké লগত nitomém tomye, ngokké Kongkona Mili Pao bai bí, Paowe bai bí, প্ৰায়ভাগ bí ngo tomjon sudo, গতিকে bí Sibsagar lokké. Nolu kindung aipé appíngé, gotike anyé tomyang onyik alíngolok tatpayé. Lomna lalenam bebostha ngém iyé, odokké nolukké support namko lagidak, noluk aidak émnamko lagidak, appíngé nolu support ladungkuno, ngo video dém manangarpé lalenikpé émna no, asin sé médubong. Sa, odokké, odok olong médubong. Bye bye.